Salut frères et sœurs, bon après-midi. Et aujourd'hui, c'est la dernière session ki mo pou ena avek zot pou parl de la parole de Dieu. Alor, mo espere ki zot tou pou ekout se mesaz e ki sa mesaz la, li kapav fer zot dibien, kapav ankouraz zot. E biensir, se mesaz, li pou enn retrospektiv, tou seki Lesegner finn fer pou nou, kom enn anfan de Dieu, e kouma Lesegner finn gard nou, finn beni nou, finn protez nou, kouma nou konn tre bien tou seki pe arive otour de nou dan se mond. Et voilà, mes frères et sœurs, soyez attentifs et que le Seigneur vous bénisse. Nous prions le Seigneur pour que la parole ki nou pou prese, li kapav fer dibien. Alléluia. Père, nous nous approchons devant toi et te demandons ta grâce et ta bénédiction sur ta parole. Seigneur, te donne-moi la force, le courage, l'intelligence, la sagesse, et ki mo kapav être dirigé par ton esprit, Seigneur, dans cette dernière session, mon Dieu, de cette année, pou parl de toi, Seigneur. Et Seigneur, que cette parole nous encourage, nous fortifie, que cette parole nous aide à marcher toujours attachés, fidèles, sincères à toi, Seigneur. Seigneur, bénis cette parole. Bénis tous ceux qui vont écouter à ce message et que cette parole puisse leur faire du bien, les toucher, Seigneur. Merci, Jésus. Merci, Seigneur. Amen. Voilà, frères et sœurs, nou premie lektir, li pou dan 1 Samuel, chapitre 7, le verset 2 à 14. 1 Samuel, chapitre 7, verset 2 à 14. Bon, nou pa pou lir li tout antie. Nou va lir verset 2. Il s'était passé bien des temps depuis le jour où l'arche avait été déposée à Kirjath-Jearim. 20 années s'étaient écoulées. Alors, toute la maison d'Israël poussa des gémissements vers l'Éternel. Samuel dit à toute la maison d'Israël : Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers, les Astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel et servez-le, lui seul. Il vous délivrera de la main des Philistins. Le verset 12. Samuel prit une pierre qu'il plaça entre Mitspa et Sen, et il l'appela le nom Ebenezer, en disant : Jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. Ainsi les Philistins furent humiliés et ne furent plus sur les territoires d'Israël. La main de l'Éternel fut contre les Philistins pendant toute la vie de Samuel. Amen. Frères et sœurs, ce mot Ebenezer, li signifie nou dan la parole de Dieu, ce que jusqu'ici l'Éternel finn sekour les enfants d'Israël. Les mwa dir zot, pandan set ane ki finn ekoule, 2020, 2021, lemond antie pe pas par enn epidemi kot la boukou de personn pe perdi lavi. Mais qu'en est-il pour les enfants de Dieu ? Est-ce que les enfants de Dieu sont protégés ? Est-ce que les enfants de Dieu sont gardés ? Alor, nou konn tre bien, ena boukou de promes dan la parole de Dieu ki parl nou de cela. Dieu est avec nous, Dieu nous protège, Dieu nous garde. Si nou kouver sous le sang de Jésus, alor nou proteze kont tout lennemi, kont tout latak de lennemi. Alor, pandan set ane, pandan lane ekoule, 2020, 2021, alor, finn ena boukou de personn ki finn perdi lanplwa, boukou de fami ki finn brize, boukou de fami ki finn perdi zot fami, enn manb de zot fami, zot zanfan, boukou de zenn finn mor, finn trouv lamor avek set Covid, avek set epidemi. E, frères et sœurs, est-ce Eski nou, lezanfan de Die, e mwa, mo pou dir zot, boukou dezanfan de Die finn et, tou lezanfan de Die, mo pou dir, finn et proteze, garde. Alor, mo pou dir ke se mo Ebenezer, li finn pou nou osi. Ziskisi, Leternel finn sekour nou. Ziskisi, Leternel finn gard nou, finn protez nou. A set epok la, kan nou pe lir, lezanfan Izrael finn et deprive de zot lars de Leternel, kot la, zot pa kone kot pou met sa, e sa finn al dan lame de Filistin, kouma nou lir, pandan 20 bann ane. E pandan sa 20 bann ane la, lepep Izrael finn soufer. Le Filistin finn fer raz, le Filistin finn deprim zot tou seki zot ena. E se pou sela ke le verse 3, li dir nou koumsa, se alor ke Samuel, li pran ladesizion, li dir o pep Izrael seki Bondie finn met dan so leker. Bondie dir zot koumsa, retir tou bann bondie etranze ki ena parmi zot, e ki zot diriz zot leker ver li sel, zot ador li sel, alor Leternel pou delivre zot. Se enn promes. Leternel pou delivre zot de lame de Filistin. Kan zot fer sa, tou lepep finn deside, tou lepep finn pran a ker pou retir tou bann divinite, bann zidol dan zot lavi, e dan zot lamezon, dan zot vilaz. E se alor ke, frer e ser, Die finn beni so pep, Die finn fer seki li dir zot, li pou protez zot, li pou gard zot. E kouma nou lir verse 13, li dir nou, c'est ainsi que les Philistins furent humiliés. Le diab, Satan finn et imilie devan le Segner, devan lepep Izrael, par le grand Dieu, le Roi des rois. E mwa, mo pou dir osi ke dan lavi dezanfan de Die, finn ena boukou, boukou, boukou limiliasion de lapar de Filistin, di diab. Kot la, Lesegner finn protez son pep, Lesegner finn gard son pep, Lesegner finn vey lor so parol, kouma Labib dir nou, Lesegner li vey lor so parol pou li akonplir li. Alor, Lesegner finn vey lor so parol, kot la, li finn protez son pep, se zanfan. Malgre nou pa'nn resi zwenn nou pandan tout set ane, me finn ena laparol de Die ki finn prese, ena Labib ki nou lir, ena le mesaz sur les réseaux sociaux ki nou finn partaze, ke lezom de Die, ke Legliz finn partaze a tou so bann manb. Alor, atraver de sela, mes frères et sœurs, Lesegner finn gard nou, finn beni nou, finn onor so parol. Amen. Alor, mwa, mo pou dir ke pandan set ane, finn ena boukou dezanfan de Die ki Lesegner finn proteze, malgre nou kapav finn pas par set Covid, me Lesegner finn protez nou. Pa finn ena lamor, absoliman pa finn ena lamor. Lesegner finn gard nou. Hein, kouma li dir la, e ziskisi, mwa osi mo pou dir li, ki zot osi zot kapav dir li, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Amen. Jusqu'ici l'Éternel nous a protégés. Jusqu'ici l'Éternel nous a gardés. Amen. E, frer e ser, nou bizin konsider sa kom enn reisit, nou bizin konsider sa kom enn kiksoz de pozitif. Nou, nou ena enn Bondie ki gran, nou ena enn Bondie ki vivan, nou ena enn Bondie ki vey sir nou, nou ena enn Bondie ki protez nou. Alor, frer e ser, Lesegner, li vey lor so parol pou li azir, li vey lor so parol pou li kapav fer seki li dir nou fer. Amen. Deziem verse ki nou lir, deziem verse, se sa dan le liv de Josué, chapitre 21, le verset 43. Mo pa kone si zot pou rapel seki Bondie dir dan zot faver, pou zot fami, pou zot fwaye, pou zot lamezon. Get ki Labib pou dir nou, e Josué pou dir li a tou lepep Izrael. Josué chapitre 21, le verset 43. C'est ainsi que l'Éternel donna à Israël tout le pays qu'il avait juré de donner à leurs pères. Ils prirent en possession, ils s'y établirent, l'Éternel leur accorda du repos de tous côtés, comme il l'avait juré à leurs pères. verset 45, de toutes les bonnes paroles que l'Éternel avait dites à la maison d'Israël, aucune ne resta sans effet. Toutes s'accomplirent. Alléluia. Retrospektiv ki mo fer zot set apremidi, seki pou mwa personelman, mwa, mo panse pou zot osi li pou parey, Bondie dir li pou protez nou. Bondie dir li donn nou enn ane de gras. Bondie li dir li pou geri nou. Bondie dir koumsa li pou et avek nou toulezour ziska lafin dimond. E mo sir e sertin, frer e ser, pandan tout set ane 2021, malgre o, malgre leba, malgre Covid, malgre lepidemi, malgre lamor pe frape, promes Bondie finn realize dan mo lavi. Sakenn dir li dan so lavi. Kot li ete, li pe ekout sa mesaz la, dir promes Bondie finn realize dan mo lavi. Promes Bondie finn realize dan mo lavi. Bondie dir li pou gard mwa, Bondie dir li pou protez mwa, Bondie dir li pou beni mo fami, Bondie dir li pou fer mwa latet e non lake. Bondie dir li pou fer mwa touzour lao, mo pou ena touzour, mo pou donn lezot, mo pa pou anprinte, e se seki Bondie finn fer. Mo sir e sertin ki zot bizin ariv trouv sela. Ena boukou ki dan nou bann kamarad, nou bann pros, finn perdi lanplwa, finn perdi enn manm de zot fami, me nou, Bondie finn protez nou. Se sa ladiferans kan nou konn sa vre Bondie la. Amen. Alor, Lesegner finn gard nou, finn protez nou. Regard dan se mesaz, dan se pasaz ki Zozue pou dir o pep Izrael. Bondie finn donn Izrael tou seki li finn zire a ler per. Vedir, li fer promes, li pou donn zot tou bann pei dan lezalantour di pei Izrael, de Kanaan. E Die finn donn zot sela. Leternel finn akord zot le repo toutotour, kouma li finn zire a ler per. E verse 45, Bondie finn donn zot, finn dir a lamezon Izrael, e Bondie finn dir ki li pou gard zot, li pou fer zot latet, li pou donn zot lepei. Parol la ki dir, aucune ne resta sans effet, vedir, tou parol, tou promes ki Bondie finn dir pou lepep Izrael, sela finn akonpli. Mwa, mo pou dir osi ki ou osi ou bizin dir, la kot ou ete, ou pe ekout se mesaz, tou seki Bondie dir li pou fer pou mwa dan sa lane la, linn fer li. Amen. Tou seki Bondie dir li pou donn mwa, linn donn mwa li. Tou seki Bondie dir li pou akord mwa, linn akord mwa li. Se sa ki bizin ou lapriyer. Mersi Segner. Hein? Sa donn nou kouraz, sa donn nou lafors pou ki nou kapav ariv donn glwar Lesegner. Dan Zozue mem sapit 23, le verse 14, Voici, je m'en vais par le chemin de toute la terre, reconnaissez de tout votre cœur. Touzour Zozue pe dir sa avek lepep Izrael. Li dir mintnan li pe kit zot, li pe ale. Reconnaissez de tout votre cœur et de toute votre âme qu'aucune de toutes les bonnes paroles prononcées sur vous par l'Éternel votre Dieu, aucune n'est restée sans effet. Toutes se sont accomplies pour vous. Aucune n'est restée sans effet. Amen. Tou bann bon parol, sa fer nou konpran ki Bondie li touzour donn bann bon parol. Tou bann bon parol ki Bondie finn prononse sur le peuple d'Israël, sur son peuple, sur moi, sur ou, nanye pa finn res san efe. Amen. Alor ki ou osi, regard pandan tout set ane, depi zanvie ziska desam mintnan, lafin desam pe arive, nanye pa finn res san efe. Tou seki Bondie dir, li pou fer pou ou, li pou akord ou, nanye pa finn res san efe. Die finn akonpli tou seki li finn dir li pou fer pou ou. Amen. Se sa ki bizin et lapanse final dan set de, trwa zour ki reste de set ane. Bondie finn gard ou, Bondie finn gard ou fami, Bondie finn protez ou fami, Bondie finn protez ou lasante, Bondie finn beni ou travay, ou prospere a tou segar. Frer e ser, Nanye pa finn res san zefe. Bondie dir li pou avek ou. Bondie dir li pou exos ou lapriyer. Bondie dir kan ou kriye, li tann ou. Bondie dir so regar li fixe lor ou, so proteksion, so lagras, li dan ou lavi. Mo sir e sertin, Die finn fer li. Amen. Die finn ed ou. E Die finn akonpli tou so bann promes ki linn fer anver ou. Aleluya. Die finn fer boukou de soz. Die finn ed ou. Die finn ed ou fami, ou fwaye, ou travay. Mersi Segner. Alor, mwa, mo pou dir ou, dan set dernie zour ki reste, ziska le 31 desam, ou bizin kapav dir Bondie, mersi Segner. Mersi, malgre nou pa'nn zwenn nou dan legliz, malgre nou pa'nn zwenn nou la, pe glorifie, pe loue Bondie ansam, me nou fer li sakenn se swa. Nou fer li la, nou gagn lokazion pou fer li, nou gagn laparol de Die, nou gagn le mesaz de Die. Aleluya. Konn sa, frer e ser, Die finn akonpli so promes. Die finn ed ou. Hein? Se sa le mesaz pou mwa dan set fin dane. Hein? Nanye, tou seki Bondie finn dir, nanye pa finn res san zefe. Amen. Die finn akonpli li, Die finn beni nou. Mintnan, pou lane ki pe vini, ki ou atann ankor? Ki ou atann ankor? Seki lamem soz arive. Die gard so promes, Die gard so parol, e seki li dir, li pou fer ou, li pou ed ou, li pou donn ou, me li pou fer li. Ki ou bizin fer ou, de ou kote? Kouma Samuel ti dir o pep Izrael, seki zot bizin fer, aret fer lidolatri, aret komet lidolatri, tir tou seki pa bon, tire met de kote, Bondie pou beni zot. Ena kiksoz ki zot bizin fer. Me nou isi, pou set ane ki pe vini, ena kiksoz ki nou bizin fer. Premie, mo pou dir ou, ena trwa, kat kiksoz ki nou bizin fer. Premie zafer, seki dan Job sapit 22, le verse 21, Bondie pou dir, Job pou dir, attache-toi donc à Dieu, tu auras la paix. Tu jouiras du bonheur. Hein? Mo pa pou lir tou sa verse la devan zot, zot kapav lir li dan Job sapit 22, le verse 21 a 29. Lir li, konpran li, seki Bondie pe demann ou, seki Bondie oule, seki ou atas ou a li. Lamem panse, sur la mem panse, dan Levanzil de Zan, sapit 15, le verse 14, le verse 4, ki Labib dir ou? Premie, atase avek sa Bondie la. Deziem, seki ou res touzour atase a li. Pa zis pou enn ti moman, zis zanvie mo atas mwa avek li, apre fevriye mo larg lame. Non, res touzour atase a li. Ki li dir? Osi lontan ki sa bann brans la pou res atase o sep, li pou port boukou de frwi. Kouma dan mo dernie mesaz ki mo ti donn zot, seki tank nou res atase o sep, nou pou port boukou de frwi. Kouma nou pou port de frwi? Seki kan nou res touzour konekte, touzour atase a so parol, o Segner, fer so volonte, mars avek li fidel e sinser. Dan touzour Evanzil de Zan, sapit 15, le verse 15, li dir, bann tipti brans, zot atas a bann gro brans, bann gro, zot atas a bann pli gro brans, e bann pli gro la, zot atas a sa tron la, parski atraver sa tron la, ena lavi, ena lazwa, ena tou seki pou fer pou ki kapav port de frwi. Amen. Alor, res atase o sep. E li pou dir kiksoz, li pou dir koumsa, kar san mwa, san Lesegner, san so parol, san so lagras, nou pa pou kapav fer nanye. Kot nou arive azordi, se gras o Segner. Nou bizin ariv konpran sa. Nou bizin ariv konn sa. Be, gras o Segner ki nou la, set apremidi, gras o Segner ki nou la an bonn sante, an bonn form, avek tou nou fami, beni, prospere, Lesegner pe gard nou. Alor, res atase a li. Konekte a li, res konekte a li. Epi, nou bizin ena enn fami soude, enn legliz. Nou pa resi zwenn nou dan legliz, me selman nou soude. Sakenn pran nouvel so frer, so ser, nou priye lezin pou lezot. Frer e ser, biensir, Lesegner pou beni nou. Trwazieman, dan Ebre sapit 12, le verse 2, li dir, "Ayez le regard sur Jésus-Christ, qui est le consommateur de la foi." Alor, nou regar ete. Nou regar lor Covid, nou regar lor sa lemond la, nou regar lor tou seki pe arive otour de nou, lor lamor, hein, lor bann problem ki pe arive. Non. Nou regar sorti lor sa bann konplikasion la, atas li o Segner. Amen. Ena le regar sur le Seigneur, le Seigneur pou akord nou tou seki nou leker dezire. Amen. Pa tir ou regar lor le Seigneur, pa tir ou regar lor promes, lor lagras Bondie. Aleluya. Alor, pou ki Bondie beni ou, pou ki ou ena Bondie so promes akonpli ankor dan ou lavi, dan sa lane ki pe vini la. Atas ou a Die. Res konekte o Segner, res konekte, vedir toultan avek li. Epi, ou pou ena lavi, ou pou ena lafors, ou pou ena lasante. Ena le regar sur le Seigneur. E katriemman, e pou termine, seki nou bizin osi apiy nou sur promes ki Bondie inn fer. Bondie dir li pou beni mwa, mo apiy mwa lor sa promes la. Bondie dir li pou donn mwa enn ane de gras, mo apiy mwa lor sa promes la. Bondie dir li pou protez mwa kont tout le fles de lennmi, mo apiy mwa lor sa promes la. Bondie dir li pou gard mwa, li pou gard mo fwaye, mo fami, mo travay, mo lamezon, tou e tou e tou. Frer e ser, mo apiy mwa lor sa bann promes la. Koumsela, ena boukou de promes, apiy nou lor promes Bondie. Konn li avan. Ki Bondie inn dir pou mwa? Ki Bondie inn dir li pou donn mwa? Ki Bondie inn dir li pou fer pou mwa? Mo atas mwa a sa, mo konn li, mo atas mwa a sa, mo mars avek le Segner fidel e sinser, e biensir, sa lane ki pe vini la osi, li pou enn lane plin de benediksion, de gras. Malgre Covid pe pas otour de nou, kouma dan le psaume 91 li dir, le diab pou avoy tou bann fles, me selman mwa, mo pa pou atenn. 1000 à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Amen. Vwala, frer e ser, lapanse ki mo les zot leker. Tou seki mo'nn pans pou fer lane dernier, pandan sa lane la, 2021, mo'nn resi fer li par lord le Segner, par so lafors, par so kouraz. Donk, glwar Bondie pou sela, e dir le Segner, mintnan, mo pou res touzour atase a twa ziska sa lane ki pe vini, e sa lane la osi, le Segner, mo kone to pou beni mwa. Mersi Segner. Bénissons le Seigneur. Papa, mo loue twa, mo beni twa, mo glorifie twa, Segner. Mo dir twa mersi pou to parol, mersi pou to mesaz. Mersi, Segner, nou ariv rekonet to lagras, nou ariv rekonet to grander, nou ariv rekonet to pwisans. Wi, Segner, to lame dan nou lavi, dan nou fami, dan nou fwaye, dan nou travay, lor nou sours de reveni. Segner, mo dir twa mersi, mersi e mersi pou tou seki tu as fait. E mo kone sa lane ki pe vini la osi, li pou enn lane ranpli de boner, de benediksion, de gras, de prosperite, Segner. Mo donn twa glwar, mo beni twa. Gloire à toi, Seigneur. Vwala, frer e ser, nou aret par la. Bonne et heureuse année 2022. Le Seigneur vous bénisse. Beaucoup de bonheur, beaucoup de grâce, beaucoup de paix, beaucoup de joie et d'abondance dans la vie. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. The Lord bless you and keep you. Make his face shine.